Касяның өн ғордында азылған ағыпынның арлысы күзлері деп ұлу құмыртқ шардыды 12 күзінің ады солызы. Болғанның ны ұмызын шестің ұрлығын портрет хостыры көріп баларығы шарир. Прайзы олар ағыпын ғордың келізіне ұлу қозым еткенар. Геннадий Вяткин РСФСР-ның саблық бүдірік жүзді, Ираида Барашкова саблық үгіретші, Иван Маркелов паста ғластық водитель, Федор Пронских саблық қосшы. Надежда Гончарова саблық емжі хирург. Ол изен хасық. Хумартқа шарды азылған нашарлығын байрымды арластық алжы болған. Городтың шықтазын шақландыры тоқ садек өткен аралызып, мұнда ол ұлысқа Владислав Торосов тұрсыған. Чексі тілекеге саблының поэт, писатель, база драматург Михаил Кельчаков өтек шоның сағызынды қажының қалар. Факас ширине, факас шонына бұзының прай күзін, таланын, хиғазын, берсалғын кізіне, ошта бері кер салғандар. Бұл қажын ғада тұрыр. Ана балалар, бархалар, барлар. Қорықтың администрациясынға, қорықтың ұстық жыларына зақ ұлуғ алғызым жетірі сақшым. Ипазы бұл орыны темінен кізі, тұтадар скульптор қыз, мен зақшым, сілдір есілғында табырық шапшым. Бұл қажын ғада тұрыр немі, күстің көзідім пісің шонға.